Manggo. Ya, man kam kalimbubu kami. Kerina kam apai pe la erndobah. Enda man kam kalimbubu kami Sebayang ndi kam ngaturkenca. Ya, enda enggo seh panggong man banta kita kerina kalimbubu, khususna bas kita lebe Sebayang. Ja kam ndapa, ning kami, kam lebe erbelas, ndi. Oh. Ja kam da kalimbubu kami. Tambar Malem, Brahmana, Ginting, ras teman Selana kerina, enggo gundari enggo seh panggongta, gua nindu, gua kam erbelas, ndi. Tua-tua si dekah, rentes dulu lebe dalan ni. Oh, maka kamlah lebe. Oh. Perpulungen si ermorah ate, perpulungen sekelengi Tuhan, gundari ngerana kami panggong kami Sebayang mergana. Enda bas kami ngerana enda. Situhuna aku lanai bo asing bas beberengku enda kerina ras simpalku enda, sebab aku enggo nai nari ras, janah pe dadanak denga pe nai kerina enda enggo ras kami rusur. Jadi enda lanai bo min asing. Tapi bage gia gelahna ndai enggo melala pedah-pedah bebere, bage pe kam kerina. Kelengilah kalimbubundu Sebayang mergana nina bapandu pe ndai ngerana bage pe ras abangndu. Enda enggom idah kami makana enggom kami kelengindu. Sebab bapandu enda waktu ia umur-umur 40 tahun, lawes kami ku Bogor ntah pe ku Ciputat. Adi lit kin si tukang durin, paling sitik sepelima buka kami dua-dua kami, keriban kami waktu kami nguda denga ia. Ia pe lenga lit penakitna. Jadi setiap ku Jakarta ia, mis nge aku ajakna man durin. Em ia sejarah kenangan ras bapandu enda. Jadi je enggo kenca ia mulai kena sakit gula nina, je maka enggo lanai. Ajakna kin pe aku, lanai aku nggit. Lang megati denga aku ajakna, tapi enggo man obat. Tapi enda kerina bagem kenangen bas aku lebe impal enda, sebab impal enda kai pe ningku la enggo isimbakna, sebab ia enggo teksa aku ise. Tapi kami rusur nge enda la siangkan ras, tapi bage kin adi kalak erimpal ateku, e makana enda bapa, enda maka impal enda. Piga-piga bulan sebulan, piga-piga bulan si lewat, kami piga-piga Sebayang tenahkenndu mere man abang enda. Je sempat denga kusulangi ia, ialoken ia denga, sebab abang enda enggo lanai banci ia bergerak pe enggo lanai, sebab asistenna rumah dua nge ban dilaki maka banci. Si ngangkat ia rusur ku kamar mandi, si meridi ia. E makana bas wari si nderbih nelepon bebere kami Nala. Mauda, bapak udah nggak ada nina, je sengget ka nge aku je, is ateku. Tapi kuinget ka enggo gua penakitna, gua enggo keadaanna selama enda. Je aku pe enggo ikhlas aku. Abang enda enggo idilo Dibata. Jadi jenda makana bage kepeken peraten Dibata enda maka enggo kita. Sebab ruh ningku man bana waktu banci denga kami ngerana bage. Kai nari kisenanggelndu adi kempundu enggo melala ningku. Anakndu enggo erjabu kerina. Dua ka adatndu permenndu beru Sebayang ningku, kai nari gentendu maka melatih nari kak disuruh ukur ningku. Labo aku rati rukur nak, tapi doko menukur ning usur kai pe nina. Bagem nina rusur, ia sabap ia pekerja keras. Abang ini pekerja keras. Adi kalak malas-malas labo tena jadi. E makana bagem nina. Jadi bas wari si pepagi bere sitaroken bapandu pagi ku inganna si rasa lalap. Si ikhlasken bapandu enda isap ia enggo ia jumpa ras nandendu, enggo jumpa kerina ia jah. Jadi enda kerina ulanai kam terndele-ndele, ersadalah usur banarihndu bagi si enggo idah kami selama enda. Ula pagi lanai lit bapandu, la tertehlah rumah bapandu. Aku pe si bare mengenca bebere mamana kerina kam. Beluh-beluhlah kam, bapandu enggo siikhlasken, sebab sap enggo sitotoken pe bapandu enda piga-piga bulan si lewat. Sap enggo sieteh gua keadaanna, gua situasina. Jadi enda kerina siikhlasken, sitaroken pagi ia ku ringanna si rasa lalap. Aku pe melala denga si nambahisa, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Sitik ditambahi kami. Kami i bas wari si nderbih. Tuhu sengget kami gia bengkila enggo ndekah kepe sakit. Tapi i bas peberkatna nderbih, tuhu-tuhu sengget kami. Janah igejap kami, oh, endam kepeken nari. Impal bapanda, anak beru kami enda enggo laus-laus sada, generasi bengkila ras generasi bapa Sebayang mergana. Enggo me kepeken laus-laus sada orang tua kami bagem i bas pusuh kami. Anak beru kami Karo mergana. Bengkila i bas kesan kami kita ras i Jakarta. Ia ramah man kami permenna. Adina ras kita bagenda bas dahin-dahin lakon-lakon, erdemu bayu, erceda ate. O permen, ku lebelah kam, ku lebelah kam kerina. Kam nari nge, kam nari kerina, kami enda enggo lanai generasi kami, kami penerus kami, bage nina usur bengkila enda nggit mereken pedah-pedah man kami permen. E maka bage impal kami. Kai si kataken bengkila enda pesan man banta, maka kita ersikap-sikap ngaloken estafet e, impal. Bengkila asa ngasupna, asa ukurna ikhlas, tuhu-tuhu daikenna adat. Terakhir, ia ndai kubegi maka 5 tahun kepe bengkila irawat, tapi di bawah 5 tahun enda bengkila ku kerja denga. Terakhir kami jumpa i Tangerang, lit ka lakon-lakon je sanga si ndai, bengkila enda adi tedis ia enggo arus ibantu bage ia. Ipala-palina reh. Tapi panca inderana sehat denga kerina. Em lebih kurang 6 tahun si enggo lewat kami jumpa i Tangerang. Jagar-jagar kang je bengkila. Jumpa kami je ras kalimbubu kami, Perangin-angin mergana i Tangerang. Ramuna Perangin-angin ras Naksir Perangin-angin. Nina bengkila enda, enda permenku enda. Permenku enda, nina bengkila enda, man kalimbubu kami ndai. Dilakapken katakenna kam bengkilana, ih, gua kene permen, la kin kataken doli bengkilandu Kuta Buluh nari. Bengkilangku enda nindu, la kin katakenndu bage. Permen, nina bengkila enda man bangku. Kukataken bengkila lanai ingetna ningku ka. Bagem jagar-jagar kami terakhir, em kami ngerana terakhir ras bengkila ndekah kal kuinget. Jadi, bagem Mpal, kai si enggo mehuli ban bengkila endam jadi ikutenta, jadi teladanta i bas kerina dampar kegeluhenta erlajar kita man bengkila enda. Ia kalak si gigih ras disiplin ras ramah. Bage pe man kam kerina, anak beru kami, Karo mergana, tuhu kami Sebayang mergana cukup bangga. Jadi, bage kata bengkila enda, ia, labo kuhianati Sebayang e nina, enggo me ibuktikenna. Em asa ukurna lit. Maka impal kami enggo perdemina dua beru Bayang. Sebab hal si benda rupa pe enggo mesera siakap gelarna, adi kataken muat beru puhun ningen Jakarta enda enggo bagi si langka ia, bage. Jadi adi Jakarta enda terban kita bage, enda pe apresiasi kami gelarna bengkila ras kam kerina impal kami. Jadi bage Mpal gelah kam pe semangat budaya si lit bas bengkila enda pe terus ipegangndu, en arapen kami. Bengkila ramah man kami kerina. Kam pe tetap bage kalah. Ula kam lupa ngarak-ngarak kami kalimbubundu Sebayang mergana. Bage uga bengkila terkesan bas kami kerina. Bage pe bibi beru Bayang si Jogja nari, bibi tentu bengkila berpesan man bandu bahwa kam tetap teguh, tegar. Itulah pesan bengkila, bibi. Jangan kam semangatndu turun ditinggal oleh bengkila ini, bibi. Tetapkan eksis. Itulah amanat bengkila kepada kami. Tetap kuat, bibi. Berserah kepada Tuhan. Bengkila sudah bersama Tuhan di sorga. Inilah kam pe impal kami kerina, kelengi bibi beru Bayang enda. Kam menghibur ia, kuatkan hatina, em amanat bengkila. Itadingken bengkila man banta, bagem ning kami. Toto kami, kam kalimbubu, kalimbubundu kami, man bandu kerina. Terap denga kami senambaca. Bujur. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, amin gia iluh i bas mata. Erkite-kiteken penampat Tuhan, banci denga kita pulung i rumah duka enda. E maka, uga nari nge ningku deba, nande Bayang, lanai kidah aku beluh kaka. Si apai nari nge lebe kulebuh. Bage nina turangku. Bage ning man turangku e aku. Lanai betul ulang-ulangi perdalanku e. Lawes aku ndahi nande Bayang ndai, bage nge nina turangku ari. E maka bage nande Bayang. Nande Bayang. Bagem anakku si ajar-ajaren kena kerina. Sadari kena teman-teman. turangku, selamat jalan man turangku. Enggo ya. Perpulungen si erceda ate. Uga ningku erbelas bengkila temanku arih, temanku sada pedemen, nai-nai nari temanku seperjuangen i kota Bandung. Uga nai susahna tahun 66, 67. Si pedemen kami ras bengkila enda. Labo kapna aku permenna, tapi anggapna aku seninana. Kami tading Air Mawar, Rumah Bayak. Luar biasa. Ia nai ku Bandung melamar ku Angkatan Darat, la lulus, aku pe bage ka, la ka lulus, e maka kuliah kami i Bandung. Ia masuk Unpad, aku masuk Unpar. Ia masuk antropologi. Bagem perdalanen geluh kami ras bengkila enda. Luar biasa. Uga bengkila ningku, la kubiaren permen. Adi enggo tondol ku pudi, ku depan kari lawes nina bengkila enda. Payo. Seh masa lulus sekolah Bandung nari alu mesera-mesera. Aku pe bage. Jadi, leben ka aku erjabu ras bengkila enda, asa bengkila enda, je denga beru Tarigan e saksi. Kami erjabu i Air Mawar, ras Simpal Tena. Je nggeluh denga bayak, je ribu kai kerina. Bagem bengkila erjabu aku, uga kapndu ningku. Ya, lanjutken saja permen, e nge si payo, e me ke si tuhu, sebab enggo ndekah kita berjuang. Adi enggo jumpa kam ras beru Tarigan e, si keleng-kelengen kam nina, bagem nina man bangku. Enca lanai ndekah ka, kira-kira ya 2 bulan lah, erjabu ka bengkila enda ras bibi. E kusaksiken sendiri. Sebab ate bengkila enda erdahin min aku lebe permen, maka aku erjabu ras bibindu e nina, tapi reh nina bayak. Adi la buatmu impal me, kutembak ko sekali enda nina. Je aku, nggirgir aku. Ih, uga bengkila ningku. Ya, adi enggo bage nina bayakndu, siap permen. Ya. Bage me jadi ras bibi, bibi beru Bayang, si tergelar pokok nai gelarna kualah, endam perjuangan kami ras bengkila enda. Jenari me ka berkat ku Jakarta enda berjuang, em perjuangan kami ras bengkila enda, em sejarah. La terlupaken aku, si pasna kuakap, uga bengkila ningku, adi enggo kari arah pudi tembok e kila uga pe permen uga pe maju nina. Enggo payo lah. Adi mundur lu ne banci, ma bage dage impal. Ma terpaksa maju nari ngenca, maju. Ternyata maju impal Karo mergana enggo kam jumpa ras turang e kerina. Luar biasa, nak. Em ia. Jadi sepedemen. Bertahun-tahun. Em perjuangan. Ia sada Katolik si patuh. Adi nai wesel labo lit impal Karo mergana, labo lit i Gugung nari. Bayang nai pe bicara kirimkenna pe 3 bulan maka seh wesel e. Bage me. Jadi jumpai kami kang pastora. Oh, permen. Kai kila ningku? Mari, temani aku sijumpai Pastor Permulen ah nina. Erkai te tuji. Tenang kami, ento ling kari tuturinna nina. Ijumpai kami. Cerita, cerita susah bagelah. Dat sen impal Karo mergana. Dat uang kuliah. Adi la kal uang kuliah la banci ujian. Bage me, jadi enem kerina cerita si luar biasa kuakap. Ngadi gundari seh terakhir, bayangkenndu min 5 tahun 8 bulan bengkila enda sakit. Terakhir sebelum Covid jumpa kami, uga kila sehat kam, gelah ku Kuta Buruh kita kutemani kam ningku, aku pagi ajudanndu ningku. Bage me semsena, meriah kal ukurna. Bage me ia luar biasana adi soal urusenku ras bengkila enda. Sada nari si teringet kal aku, tang-tangna nai Bandung ah, adi jaman si ndai memang melala kalak erdansa. Jadi, erlajar erdansa kita permen kuajari kam nina ka. Erkai erdansa bengkila adi aku anak tiga binanga, Sebayang mergaku, landek pe la kubeluh ningku, lang kuajari kam nina. Rintakna tanku e, kiri, kanan, maju, belakang, bage me kap ndu pengajarina. Me luar biasa bage. Jadi, inilah yang tidak terputus sampai detik ini, sampai dia pergi. Luar biasa. Maka kataken jengok, apa, enggo lawes bengkila ndai bang nina, nterkoh aku. E maka soraku enda pe lanai lit. Perban, ia, megugu kin ateku. Luar biasa. Bayangken, erjabu aku, erjabu ka ia, ras bibi. Ena me ia luar biasa. Bayak mbarena, mama bayang ndai. Pak Bayang ningen Bandung ah, ise pe mbiar. Ia dua periode jadi ajudan panglima ja bayak ndai. Enem bayak jenda kem. Jadi aku kuidah kerina impal, kuidah kerina ngo. E maka waktu erjabu kam impalku raper jengok, katakenna man bangku, "Permen, kubuat turangndu ah man teman impalndu ah," nina man bangku, katakenna man bangku, betul-betul. Ih, luar biasa bengkila, adi aku matung kam ningku, perban aku tukur nin kam me, perban kam bujur, permen kubuat turangndu ah man impalndu ah nina, luar biasa ngo. Itulah cerita. Luar biasa perjuangan hidup ndai sampai berhasil kam jadi kerina impal Karo mergana. Luar biasa. Dan detik-detik terakhir pun sebelum Covid masih kami berbicara. Tapi asal ruh aku ngandong. Ente pekerjaan kami ngandong. La aku ngasup. Kuidah ndai nah cirem ia. Lawes aku permen nina kuakap man bangku, bage ningku man bibi. Bi, coba lihat senyum dia sama aku ya, ningku. Jadi enggo bagem impal Karo mergana si Rulo, apai pe la kam erndobah malem te bengkila, mejuah-juah kita kerina tadingkenna. Ia pe enggo jumpa ras bibi ndube, enggo jumpa ras Dibata, bagem impal, bagem ngo bibi e. Aku berpesan man bandu kerina. Bibi e beru Bayang nakku. Beru Bayang jengok. Ula kerina la angkandu e. Apapun yang terjadi, kita tetap harus membahagiakan dia, membahagiakan dia, karena bengkila sudah tidak ada. Ya, Bi, ya, kam pun kan anggapndu saya anakndu kan, bukan orang lain. Kan kam lihat sendiri bagaimana saya dengan bengkila itu sampai detik-detik terakhir. Jadi, bagenda me cakapku sitik bas perjumpanta sekalenda. Bengkila, uga nari ningku, deba erbelas man impalku e. Iya, iya, bengkila. Enggo malem tenakku, bengkila. Luar biasa, bengkila. Iya, luar biasa. Iya, luar biasa. Lali, lali dewan. Iya. Oke, be. Iya. Ue, ue, kila. Sehat kita kerina, kam pe sehat. Iya, Bi, ya. Udah, iya, bibingku. Iya. Iya, Bi. Iya. Sehat kita, sehat kami. Bagem dage cakapku man banta kerina. Bagem impalku Mama Karo. Siajar-ajaren kita, ja kam kapndu si la pasi ia ngata kam man bangku je denga bengkila. Parang bengkila sintua. Em ia bapanta. Ma bage dage nak. Ya, bagem ia. Lanai beluh erbelas bengkila. Ue, em kataku mejuah-juah kita kerina. Tuhan berkati. Bujur.